بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال المصنف والشارح حفظه رحمهم الله تعالى ونفعنا بهم آمين. برهان الممكنات في حق مولانا عالم الغيب والشهادة. Вай ма хаъара, тӀаккха важибаташ, мустахьилаташ АллахӀ Делан хьокъехь уьш хилар, тӀаккха мустахьил дерг мустахьил хилар, важиб дерг важиб хилар, хӀоранна бурхӀан, далил дийцина вай. ТӀаккха АллахӀ Делан хьокъехь хила тарлуш долу хӀума, цуьнан хьокъехь важиб дац иза, я мустахьил дац иза. Хила тарлуш хӀума ду-кх иза, допустимо хӀума ду иза. Цуьнан бурхӀан хӀун ду, цуьнан далил хӀун ду? وأما برهان كون فعل الممكنات أو تركها جائزا في حقه تعالى. وأما برهان كون فعل الممكنات أو تركها جائزا. Мумкин долуш долу хӀума оцу АллахӀ Дала дар я дитар, шен лахь дийр ду цо иза, шен лахь дийр дац цо иза. Цуьнан хьокъехь и жаиз хилар, я дар важиб доцуш, я цо и дан йиш йолуш дац иза, хила йиш йолуш дац иза, цо и дан мустахьил ду аьлла. Иштта а доцуш, и жаиз хилар далил дуй? Оцу АллахӀ Делан хьокъехь хӀун ду хьуна аьлчи, فلأنه, хӀун далил хьадогӀу вай? فلأنه, и فعل الممكنات أو فعل الممكنات أو تركها، فلأنه бохуш дерг цуьнга йоьдуш ю, и мумкин дерг, хила тарлуш дерг АллахӀ Дала дар я дитар, хӀинца и жаиз ду аьлла-кх вай. فلأنه لو وجب عليه تعالى, АллахӀ Далла тӀехь и дар важиб хиллехьара, я и дитар важиб хиллехьара, شيء منها, оцу мумкинатех цхьа хӀума, я дар важиб долуш, я дитар важиб долуш. Ӏакълан боху. ХӀинца хӀара важный момент ю шуна, и Ӏакълан бохуш дерг запомнить делаш. Хьекъал хьукман кӀел ручка болчо Ӏакълан алий, эл сиз хьалха тӀехьа хьадуьйцур ду шуна цо иза. Хьекъалехьара, то есть хьекъал хьукманца мумкин дерг АллахӀ Делан хьокъехь важиб ду, я мустахьил ду аьлла. ТӀаккха, كما قالته المعتزلة, муӀтазилаш ма-алларе. Масала, тӀаккха адамашна тӀех пайденна дерг, аслахь дерг дар АллахӀ Далла тӀехь важиб ду аьлла-кх цара. كما قالته المعتزلة. Церан правило ю иза, церан правило аьлчи, церан, ну, именно муӀтазилаша, ахӀлу суннах хьакъасталуш болчарах цхьа хӀума ду-кх иза. ТӀаккха, масала, элчарчий бахкийтар بحكم العقل, хьекъал хьукманца, масала, Дала нусусаш Къуръан чохь я кхидӀа долуш долчу, тӀаккха Дала доссийна долуш долу кутубаш чохь вайн билгалдаьлла дацахьара, элчарчий бахкийтина буй, тӀаккха хьекъал хьукманца важиб хир дара боху цара Далла тӀехь уьш бахкийтар. وذلك كبعث الرسل, элчарчий бахкийтар санна. ХӀара хьанна мисал ду хӀара? Мумкин долчу мисал ду-кх. Элчарчий бахкийтар муьлхачу декъах ду? Далла тӀехь важиб долчух ду иза? Дац. Я мустахьил ду иза? Невозможно хӀума ду элчарчий бахкийтар, хьекъало тӀе ца дуьтуш? Да ма дац. Я важиб ду иза Далла тӀехь? Дац. Иза мумкин долчун масал ду кхо далош. Хила тарлуш ду-кх Дала шена лаахь элчарчий бохкуьйтур бу, Дала шена ца лаахь бохкуьйтур бац. Иза, тӀаккха Дала къаьсттина шегара дина долуш долу дика ду иза. Умматан Дала шегара дина долуш долу дика ду иза, хьекъал хьукманца жаиз долуш. ТӀаккха محض الفضل الإلهي олу цунах, цӀена АллахӀ Дала дина долуш долу дика ду-кх иза. وإثابة المطيع санна, муьтӀахь хиллачунна мел белла ялсамани чу вахийтар, Далла тӀехь важиб ду иза, Ӏакълан. Вот, Ӏакълан бохуш, цуьнца къайд до вай. Дац. Мустахьил дуй иза? Невозможный хӀума ду. Адам, цунна мела а белла, и ялсамани чу вахийтар. Мустахьил дац иза. Жаиз ду-кх и. Хила тарлуш хӀума ду-кх иза. وعقاب العاصي. Ӏеса волчун Ӏазап далар. ТӀаккха хьекъал хьукманца обязательно ду иза, ца дича ца долуш. Хьекъале сурт ца хӀоттало, и Ӏазап дича бен, Ӏазап дан дезаш ду Ӏеса волчун. Хьекъал хьукманца, тӀаккха допустимо, мел чӀогӀа куфраллица Далла Ӏеса хилларг, хьекъале сурт ма хӀоттало, допускает хьекъало ялсамани чу вахийта. Далла сов тӀех чӀогӀа муьтӀахь хилларг, хьекъал хьукманца вайга жоьжахати а вахийталур, хӀун хала дуй? ХӀара Делан лай ву, шен дахарехь цкъа а Ӏеса а ца хилла, Далла муьтӀахь хилла. Цхьа а невозможно хӀума дуй и лай жоьжахати чу вахийта? Хьекъал хьукманца. Примерно хӀинца валаре, дийна хиларе одно и то же время цхьаьна гулдалар. Уже мустахьил ма дуй? Ӏакълан мустахьил ду иза. ХӀунда اجتماع النقيضين محال, как Ӏакъли, рациональный, как правило, довод санна хӀума ду иза. Дуьхьал-дуьхьал ду. КӀай хӀума одно и то же время кӀай, Ӏаьржа хила йиш юй? Или Ӏаьржа хила еза иза, или кӀай хила еза иза. И санна невозможный долчарах ма даций боху. ТӀаккха Далла муьтӀахь верг жоьжахати ваха, Далла Ӏеса верг ялсамани ваха. Хьекъал хьукманца цхьа а невозможно хӀумаш дац уьш. Жаиз ду царах муьлхха а. Цундела Ӏакълан бохуш къайд деш хьадогӀуш ду вай. أو استحال عليه شيء منها, оцу мумкинатех, тӀаккха дан а, дита а йиш йолуш долу хӀума дан йиш йоцуш, я дита йиш йоцуш, невозможный, мустахьил хилча, Делан хьокъехь, Ӏакълан, вайшинна кху юха боху Ӏакълан, хьекъал хьукманца, хьекъал агӀонгахьара бохург ду иза. كما قالته المعتزلة أيضا, иштта дехьа, тӀаккха хӀинца и кхул хьалха дерг фиӀл, иза важиб хилар тера, уьш дитар мустахьил хуьлу Делан хьокъехь, муӀтазилаш хьокъехь. Масала, элчарчий бахкийтар важиб ду элирий цара? Масала, хьекъал хьукманца важиб ду боху цара. ТӀаккха мустахьил хилча хуьлу, уьш ца бахкийтар мустахьил ду. Уьш ца бахкийтар, уьш ца бохкуш битар, тарку, тӀаккха биӀсат ар-русул, мустахьил ду боху цара, примерно. وذلك иза كترك الأمور الثلاثة المذكورة, масала, хьахийна долуш долу кхо хӀума дуй, и дитар санна, то есть элчарчий ца бахкийтар, муьтӀахь волчун мел ца балар, Ӏеса верг, цунна Ӏазап ца дар, тӀаккха уьш мустахьил ду боху цара. ТӀаккха уьш Ӏакълан мустахьил хилча боху вай. ХӀун хир дара тӀаккха? لانقلب الممكن واجبا. Мумкин важиб хир дара-кх боху. Шен хьакъикъатехь, шен тӀабиӀатехь, шен сущностехь мумкин долуш долу хӀума, тӀаккха важиб хир дара хьуна في الأول, хьалхарчуьнгахь хӀун дара вай? ТӀаккха بعث الرسل وإثابة المطيع وعقاب العاصي. ТӀаккха أو مستحيلا في الثاني, шолгӀачуьнгахь уьш бахкар дитар, муьтӀахь волчун, тӀаккха мел балар дитар, Ӏеса волчун Ӏазап дар дитар, тӀаккха уьш ша Ӏакълан тӀаккха мустахьил хир дара хьуна боху. Доцца аьлча, вай бийцина болуш болчу, вай беш хир болуш болчу хӀокху масийтта могӀан чулацам хӀун боху аьлча, вайна ма хаъара, вай важибаташ ду, мустахьилаташ ду, мумкинаташ ду. Важиб, мустахьил дерг дӀадаьккхи вай Ӏакълан. Мумкин дерг Делан хьокъехь хӀун ду? ТӀаккха иза цо шен лаамца харжа а хаьржина, шен ницкъаца кхуллуш долу хӀума ду, или кхалхош долу хӀума ду, или кхолла а ца кхуллуш, цо Ӏадуьтуш долу хӀума ду. Дар, дитар, ийжад, иӀдам шен хьокъехь цхьатерра долуш долу хӀума ду и мумкин дерг. И массо а мумкин дерг АллахӀ Делан хьокъехь жаиз ду. Шен лаахь Кхочушдийр ду цо иза, шена лаахь кхочушдийр дац цо иза. ТӀаккха и Ӏакъланна мумкин долуш долу хӀума ахь дӀахьа а даьхьна, Делан хьокъехь мумкин долуш долу хӀума ахь важиб ду аьлча, я мумкин долуш долу хӀума Делан хьокъехь мустахьил ду ахь аьлча, хӀун хуьлу цуьнах тӀаккха? Къалбул хьакъаикъ хӀокху аьлла. Къалбул хьакъаикъ. ХӀара шен сущность санна хӀума полностью кхечу хьакъикъате и дехьадалар, иза Ӏакълан мухьал ду аьлла цара. Мумкин долчух важиб хилар, я важиб дерг дуй? Примерно дважды два, простой пример кхой, четыре ду боху вай. Хьекъал хьукманца диъ хилар важиб ду-кх и дуй? Диъ хила тарло, кхоъ хила тарло аьлча, хӀун хуьлу цунах тӀаккха? Мумкин долчу дарже дехьа долий? Дала ший и тӀаккха дехьа? Я ма яц. Дехьа даьлча хӀун хир дара? Важиб дерг мумкин хир дара-кх. А хила йиш йолуш дац и. Дважды два четыре, четыре ду. Всё. Шиъ тӀе шиъ тоьхча строго, тӀаккха амрун бадахӀи ду-кх иза. Очевидно, явный, билггал хууш долуш долу хӀума ду иза. Никогда в жизни три хила йиш яц цуьнах, я пять хила йиш яц цуьнах. Четыре хила йиш ю, три хила йиш ю, пять хила йиш ю бохуш хьо ваьлча, тӀаккха уже всё. Хьан важиб долчара дӀадолу и тӀаккха. Просто вайн герга хилийта, пример яьлли-кх вай цуьнан царна. Я тӀаккха Делан хьокъехь хила Дела, мумкин долуш долу хӀума, Дала шена лиъча дан, Дала шена ца лиъча ца дан йиш йолуш долу хӀума, хӀан-хӀа, и цхьанне кепара дан йиш йолуш дац цо. Мустахьил ду иза. Цо и дитар мустахьил ду. И ца деш цо дитар мустахьил ду. Элчарчий ца бахкийтар мустахьил ду, масала, Ӏакълан. Иза хила йиш йолуш хӀума дац, иза цхьанне кепара. ЯӀни, цунах лууш дерг, للزم انقلاب حقيقة الممكن عقلا, Ӏакълан мумкин долуш дерг дуй, иза сехьадалар важиб хир дара хьуна, тӀаккха وهي ما يصح, мумкин дерг хӀун ду Ӏакълан, وهي ما يصح في العقل, хьекъалехь хила мегаш дерг, тарлуш дерг ду иза, وجوده وعدمه, хила а, ца хила а тарлуш ду-кх иза. Мумкини таӀриф ду кхо деш дерг. ما يصح في العقل وجوده وعدمه. Хьекъал хьукманца хила а, ца хила а тарлуш долуш долу мумкин, мича инкъилаб, мича сехьадер дара иза? إلى حقيقة الواجب. Важиб хир дара-кх цуьнан тӀаккха. Важиб дерг хӀун ду? وهي ما لا يصح في العقل إلا وجوده. Хьекъал хьукманца ца хилча ца долуш дерг ду иза. Масала, элчарчий бахкийтар хьекъал хьукманца Делан хьокъехь, Далла тӀехь цо ца дича ца долуш хӀума ду-кх иза. Дважды два четыре хиларе терра ца хилча ца долуш хӀума ду-кх иза. Иштта элчарчий бахкийтар АллахӀ Далла тӀехь важиб ду Ӏакълан ала дезар дара-кх тӀаккха цара бохург бакъ хилча. И цхьанне кепара хила йиш йолуш хӀума дац. ТӀаккха, أو إلى حقيقة المستحيل дер дара мумкин дерг, или абсурд хила, невозможный хир дара и тӀаккха. Мустахьил дерг хӀун ду? وهي ما, حقيقة المستحيل хӀун ду? وهي ما لا يصح في العقل. Хьекъалехь ца мегаш дерг ду иза, إلا عدمه, ша ца хилар бен. Хьекъало допускать ца до и хилар. Хьекъало допускать до строго и ца хилар. وذلك أي الانقلاب المذكور, вай дуьйцуш дерг дуй, мумкин, حقيقة الممكن إلى حقيقة الواجب дехьадалар, أو إلى حقيقة المستحيل дехьадалар, لا يعقل, хьекъал хьукманца хила тарлуш хӀума дац иза. Хьекъало тӀе ца дуьту, أي لا يصدق بالعقل, хьекъало бакъ ца до иза. ولا، لا يصدق به العقل ولا يقبله لكونه مستحيلا. ТӀаккха хьекъало бакъ ца до иза, хьекъал хьукманца хила тарлуш, цо къобалдеш хӀума дац иза, хӀунда لكونه مستحيلا. Хьекъал хьукманца мустахьил ду, невозможно ду, абсурд ю, цхьа сущность кхечу сущности хийцадалар, дехьадалар иза. وإذا استحال انقلاب المذكور, вай дийцинарг, тӀаккха цхьана хьакъикъатера вукху хьакъикъате хийцаделла дехьадалар невозможно хилар, بطل, дуьйхи хьуна, ما أدى إليه, цо шен кхачош дерг батӀил хили хьуна. ХӀун дара аьлча, وهو وجوب شيء من الممكنات على الله تعالى. ТӀаккха Делан хьокъехь мумкин дерриг важиб хилар батӀил хили тӀаккха. أو استحالته عليه, цуьнан хьокъехь мустахьил хилар батӀил хили. АллахӀ Делан хьокъехь мумкин дерг мустахьил хилар батӀил хили. وإذا بطل ذلك, тӀаккха и Делан хьокъехь мумкин дерг важиб хилар я мустахьил хилар батӀил хилчи, доьхна хилчи, ثبت كون فعل الممكنات, мумкинаташ дар дуй, тӀаккха Делан хьокъехь и мумкинаташ хилар саци хьуна, أو تركها, я уьш дитар, дар дитар, جائزا في حقه تعالى, Делан хьокъехь жаиз хилар саци хьуна боху, وهو المطلوب, вай лоьхуш деррига, тӀаккха и ду-кх хьуна боху. وقول المصنف عقلا, мусаннифо Ӏакълан алар дарий? Мумкин дерг Ӏакълан, тӀаккха хьекъал хьукманца важиб хила йиш яц, я хьекъал хьукманца мустахьил хила йиш яц. Именно цо Ӏакълан аьлла къайд хӀунда динера, дихк хӀунда дихкинера, цуьнца хуур ду вайна. احترز به, оцу Ӏакъл бохуш долчу дашца, тӀаккха цо оцу къамелан юкъера арадоккхуш дерг хӀун ду, хьанах ларлуш ву иза? من صيرورة الممكن, мумкина хиларах ларлуш ву иза, арадоккху цо оцу къамелан юкъара واجبا شرعا. ШарӀа, шариӀат хьукманца важиб хила тарлуш ду иза. Мумкин дерг шариӀат хьукманца, шариӀат далил догӀу вайна, масала, хьекъал хьукманца мумкин дерг важиб хуьлуш я мустахьил хуьлуш. أو مستحيل شرعا. لأمر عرض له, оцу мумкин долчунна له. لأمر عرض له جاء شيء سبب. ТӀаккха خارج عن العقل. Хьекъал хьукман арахьара цхьа бахьана догӀу вайна, оцу мумкинех важиб деш. И хӀун бахьана ду? ШарӀара, Къуръан чуьра хуьлийла иза, Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, суннатера хьадис хуьлийла иза, цо цуьнах шариӀат хьукманца важиб доккху. وذلك, иза муха ду аьлча, كدخول المؤمن الجنة, муъмин стаг ялсамани чу вахар санна, хьекъал хьукманца жаиз ду элира вай иза, шариӀат хьукманца важиб ду иза. ودخول الكافر, тӀаккха, وذلك كدخول المؤمن الجنة، كدخول المؤمن الجنة ودخول الكافر الجنة، فإن كل منهما ممكن عقلا بالنظر لذاته. Ша просто как вопрос, муъмин стаг ялсамани чу вахар или муъмин стаг жоьжахати чу вахар, кафир ялсамани чу вахар, ша просто хьалаьцчи, хьекъало допускать деш хӀума ду иза. С точки зрения разума цхьа невозможный хӀума дац иза. لكن صار الأول, хьалхарниг. Хьалхарниг хӀун ду вай? Муъмин стаг ялсамани чу вахар واجبا شرعا. ШариӀат агӀонгахьара, шариӀат хьукманца муъмин стаг ялсамани чу вахар важиб хили, хӀунда? لإخبار الشرع. ШариӀато дийцина дела. بوقوعه, и дужург хиларца, то есть и ялсамани чу гӀур ву аьлла. فهو واجب عرضي، واجب لذاته дац иза, Ӏакълан санна. واجب عرضي, тӀедеана долуш долу важиб ду иза, أو وواجب لغيره олу кху цунах, واجب عرضي وواجب لغيره. Кхин хӀума бахьана долуш. Кхин хӀума бахьана хӀун ду вай деана долуш? ШариӀат хьукм ду-кх. وصار الثاني, шолгӀаниг, دخول الكافر الجنة, кафир ялсамани чу вахар. مستحيلا شرعا хили. ШариӀатехь невозможно ду, тарлуш дац. Кафир, тӀаккха кхача ма-деззара, даӀват шега дӀакхаьчна хилла волуш волу, ислам динах нийса болуш болчу кхетамца аьлла шарт хӀоттийна. Ислам динах лаьцна нийса болуш болчу кхетамца и даӀват шега дӀакхаьчна хилла волуш волу кафир. Цо хӀун гойту? ТӀаккха нийса боцуш, мушавваш олу цунах, нийса боцуш болу кхетам ислам динах лаьцна шега дӀакхаьчна хилла волуш волу кафир маӀзур ву иза аьлла, хьалхавер ву иза аьлла кхана къематдийнахь. ХӀунда аьлча бехк хьенан бу, и нийса цуьнга дӀа ца кхачийначеран бу. ХӀунда Мустахьил хилла иза шарӀан, кафир ялсамани чу ваха шариӀат хьукманца тарлуш доцу дела, لإخبار الشرع بعدم وقوعه. И ялсамани чу гӀур вац аьлла, шариӀато дийцина дела, шариӀат хьукман агӀонгахьара мустахьил хилла иза. فهو مستحيل عرضي ومستحيل لغيره. Кхетта вай, Ӏарадий бохуш дерг хӀун ду? لسبب آخر. Ша хьекъал хьукманца иза мумкин делахь, جاء هناك سبب آخر عرض لهذا الممكن لذاته долчунна кхин бахьана тӀедеана, бахьана хӀун ду? ШариӀата насс ю, хьукм ду. ولا استحالة في صيرورة الممكن. Мумкин дерг дуй, цо превратиться дан, цуьнах хила цхьа невозможно долуш хӀума дац, واجبا عرضيا хила. Мумкин дерг цуьнах важиб Ӏарадий, وواجبا لغيره хилар невозможно хӀума дац. Вала цуьнах мумкин لذاته дерг дуй, цуьнах важиб لذاته хила йиш яц. Важиб لغيره хила йиш ю цуьнах. ولا في صيرورة الممكن, мумкин дерг хиларахь, акха, цхьа невозможный хӀума дац хьуна, مستحيلا عرضيا ومستحيلا لغيره. مستحيل لغيره цуьнах хилар цхьа галдаьлла хӀума дац хьуна цуьнах. وإنما الاستحالة, хила тарлуш доцуш дерг, невозможный дерг хӀун ду? Хьекъал хьукманца. Хьекъал хьукманца невозможный долуш долу хӀума, акха, масала, ممكن لذاته дерг, واجب لذاته дерг, مستحيل لذاته дерг, иза واجب لذاته дехьадалар, مستحيل لذاته дехьадалар, и ду невозможный дерг. وإنما الاستحالة في صيرورة الممكن, акха, хила тарлуш доцуш дерг цхьанне кепара муьлханиг ду хьуна аьлчи, къаьстина, мумкин, масала, واجبا لذاته цуьнах хилар, أو مستحيلا لذاته, я ша хьалаьцча, мустахьил и хила дехьадалар дуй, иза ду хьуна невозможный дерг. Муха, и сурт хӀотто вайна цо? بأن تنقلب حقيقته, мумкин хьакъикъат хийцадаларца, дехьадаларца, إلى حقيقة الواجب, я важиб хуьлу цуьнах, и мустахьил хуьлу цуьнах. Ӏакълан мумкин дерг дуй цуьнах, Ӏакълан важиб дерг дехьадалар, я Ӏакълан мустахьил волчу агӀор и дехьадалар, и ду невозможный дерг. وفي صيرورة الواجب ممكن لذاته أو مستحيل لذاته, я важиб дерг, тӀаккха цуьнах я ممكن لذاته дехьадалар, я مستحيل لذاته дехьадалар, и муха хуьлу аьлча, بأن تنقلب حقيقته, оцу важиби хьакъикъат إلى حقيقة الممكن дехьадолу, или хьакъикъат мустахьил дехьадолу иза. Иза а ду невозможный дерг. وفي صيرورة المستحيل. Мустахьил дерг дехьадаларехь невозможно ду хьуна, ممكنا لذاته, مستحيل لذاته долчуьра ممكن لذاته дехьадели, أو واجبا لذاته дехьадели иза. Масала, مستحيل لذاته ду иза, тӀаккха АллахӀ Далла шарик хилар, عقلا بالأدلة القطعية сацам бина, АллахӀ Дела накъост хилар мустахьил ду аьлла. ХӀинца и шарик вуй, иза واجب لذاته дехьадаьлча муха дара? الاستحالة العقلية تصبح وتصير, тӀаккха, واجبا لذاته дехьадалар. Вот и ду боху невозможный дерг дуй. وهذه الثلاثة هي المرادة من قولهم. Оцу Ӏуламаи, Ӏеламнеха, тӀаккха мутакаллимунаши къамелах лууш дерг хӀара кхоъ ду шуна боху, قلب الحقائق مستحيل бохуш долу, как правило, санна вахьдиллинарг дуй. قلب الحقائق, тӀаккха муьлхха хьакъикъат кхечу хьакъикъате дехьадалар Ӏакълан мустахьил ду бохуш дерг, именно оцу кхаа хьокъехь ду хьуна. ممكن لذاته дерг, тӀаккха واجب لذاته дехьадалар, или مستحيل لذاته дехьадалар. ТӀаккха واجب لذاته дерг ممكن لذاته дехьадалар, или مستحيل لذاته дехьадалар. مستحيل لذاته дерг واجب لذاته дехьадалар, или ممكن لذاته дехьадалар. Цу кепара хийцадалар дуй, и ду боху хьекъал хьукманца хила тарлуш доцуш дерг. والله أعلم. Дика хууш верг массарел АллахӀ ву. ХӀинца, тӀаккха дӀадели вай. ТӀаккха Делан хьокъехь важиб долчунна, мустахьил долчунна, жаиз долчунна церан барахӀинаш хьахийна девлла вай. ТӀаккха хӀинца вай коьрта оцу илахӀияташца вай доьзна хилла долуш долу тема ю вай, илахӀият, нубувват, самӀият, кхаа декъехь деа ду-кх вай Ӏакъидатан тема. ХӀинца хьалхара дакъа дӀаделли вай, шолгӀа декъана чу доьлху вай. الصفات الواجبة للرسل والأنبياء. ТӀаккха элчанашна, пайхамаршна важиб долуш долу сифаташ, Ӏумуман царна, пайхамаршний, элчанашний юккъехь общий долуш долу сифаташ, важиб хила дезаш пайхамарий, важиб ду иза и сифат, элчанчий важиб ду иза и сифат. وخصوصا, я къаьсттина пайхамаршехь дан а доцуш, элчанчехь, элчанашкахь долуш долу сифаташ дуй, عليهم السلام. Уьш дуьйцур ду вай. لما فرغ الشيخ المصنف, имам Сануси ваьллачу хенахь, من ذكر العقائد المتعلقة بالله تعالى. АллахӀ Делан хьокъехь вай дог тешо дезаш долу и Ӏакъаидаш и хьахийна ваьлчи, ومن ذكر براهينها, оцу Ӏакъаидашан хӀоранна далил хьахдина а ваьлчи, شرع, и дӀаволавели. يذكر العقائد, хьахда, المتعلقة, шаьш хӀоттаделла долу, بالرسل, элчанашца, عليهم الصلاة والسلام. وبدأ, и дӀа а волавели, بما يجب في حقهم, церан хьокъехь важиб долчуьнца. فقال, тӀаккха цо элира: وأما الرسل عليهم الصلاة والسلام, тӀаккха Делан элчанаш, جمع رسول ду иза, мила ву расул? وهو, и ву, إنسان, адам ду иза. Жинашех элча ца хуьлу боху маьӀна хуьлу цунна тӀехь. Инсан, адам ду иза, жин арадели вай. أوحي إليه, тӀаккха ذكر حر олу тӀе а туху. ذكر боьрша стаг. Зударех элча, пайхамар, элча ца хилар билгало иза. ТӀаккха Ӏийсан нана, Ӏалайхиссалам, Марем, элча ца хилар билгало хуьлу и тӀаккха. Иза эвлаяэх хилар. حر. ТӀаккха маьрша верг, свободный верг, лай воцург. ТӀаккха ден агӀонгахьара, ненан агӀонгахьара, боьха долчу, сийсаз долчу гӀиллакхеха Дала цӀанвина а волуш, Дала ларвина а волуш. ТӀаккха ширкаллел, куфраллел боьха лаьа ма яц, яц и цхьа: «إنما المشركون نجس», аьлла. ТӀаккха церан дегӀаца долуш долу иӀтикъад, ширкалла, иза боьха хӀума ду и боху ду-кх. Цо хӀун гойту хьуна аьлчи, пайхамаршийн дай буй, уьш куфралли чохь ца хилар мухьаккъикъунаш турийнарг и ду. Вай пайхамар да, нана, тӀаккха цкъа а цара куфр дина ца хилар, ширк дина ца хилар билгало ю иза аьлла. Имам СуютӀичунна ялх рисалат ду муха хетачунна. ТӀаккха пайхамар да, нана хьалха даьлла хилар хьокъехь. Хьалха даьлла хилар хьокъехь цо дина ялх рисалат ду цунна. وتقلبك في الساجدين. ТӀаккха сужуд деш хила болуш болчу. Сужуд хӀун ду? Сажидин, ийман охӀлун билгало ма ю, сужуд дар ламазехьа. Иштта ламазаш деш, сужуд деш болчу дай бакъашкахула, иштта хьо цаьргахула хьавогӀуш хилар, аьлла, иштта маьӀна даьккхина оцу аяте. ТӀаккха хӀинца оцу пайхамарийн, элчанна церан таӀриф дечу заман чохь билгалдолу, цхьаболчара тӀетухуш хила долуш долу дешнаш ду вай хӀинца тӀетоьхнарш дуй, шайн дай, тӀаккха нанош агӀонгахьара, тӀаккха хӀинца боьха лелаш, сийсаз лелаш, нано хила йиш йолуш бац пайхамаршийн. Уггар цӀена бан хила болуш болчу дай бакъашкахула сийлахь долуш долчу, тӀаккха наной кийрахула иштта хьабогӀуш бу пайхамарш. Вай пайхамар къаьстина, Ӏалайхимуссалату вассалам, массарна Делера салават-салам маршалла хила, Адам пайхамар, Ӏалайхиссалам, цуьнан кӀант Шийс пайхамар ву. Шийс пайхамар волчу кийрахь, цуьнан царний кхин цхьа а доьзалхо ца хилла. Хьава вай нана, цуьнан тӀаккха масийтта оцу рахьим чохь, кийрахь, масийтта яра аьлла уьш цуьнан. Зуррият дуккха дебийта дуй. КӀант йоӀ деш хилла цхьана чохь. Двойняшкаш эр ду-кх вай. Вукху рахьим чохь, кийрахь болчу кӀант йоӀ деш хилла. Зуьррет деба дезаш дац. ТӀаккха хӀокху кийрахь дуьнен чу яьлла хилла йош йолу йоӀ, вукху кийрахь дуьнен чу ваьллачу кӀанте йогӀуьйтуш хилла. Танасул тӀаьхье юй, и кхиийтархьама. Шийса пайхамарца йоӀ ца хилла кийрахь. Ша хилла. Хьикмат хӀун ду боху? Дера ду, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ден Ӏабдуллахьан тӀера дуьйна дӀа, ИбрахӀим, ИсмаӀил, ИбрахӀим пайхамар, иштта силсилат хьалйоьдий, Шийса пайхамарна тӀе кхочуш тӀаккха Адамега хьалйоьду. Пайхамар нур дуй, Ӏалайхиссалату вассалам, Далла ца лиъна, и цхьаьнций декъа. ТӀаккха цхьаьна Шийса хилла цу кийрахь. Иштта Дала ларвеш хьавеана вай пайхамар, Ӏалайхиссалам, Дала цуьнан нур лардина даш. Декъа дезар ма дара тӀаккха. Кхечанхьа дӀагӀур дара и тӀаккха. Зударшка кхоло дуй. Иштта Дала цӀена ларвеш вазвина, сийлахь вина пайхамар, вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. أوحي إليه بشرع. Адам ду иза, Дала, боьрша стаг а волуш, маьрша а, оьзда а волуш, шега шариӀатца Дала вахьйу дина, Делан элча вуй иза. وأمر بتبليغه, шарӀ доссийна Дала, закон доссийна Дала цуьнга, и дӀакхачаде аьлла, омра дина Дала цуьнга. كان له كتاب أو لا. И шариӀат доссор жайна хуьлийла цуьнга доссийна, я жайна а доцуш, Дала вахьйу дина, шариӀат хуьлийла цуьнга доссийнарг. وأما النبي، وأما النبيء, гой шуна? وأما النبيء. Кхечу къираатехь ма-сацара: набий, набий, шин кепара ду. Наба, набва. Набва аьлча наби ду, набаах набий ду, хьадогӀуш. فهو إنسان, наби мила ву, пайхамар? Адам ду иза, то же самое, тӀаккха жин юкъара долу вай, тӀаккха боьрша стаг хьахо веза вай, лай воцург, маьрша верг хьахо веза вай. أوحي إليه بشرع, шариӀатца Дала шега вахьйу динарг ву иза, шариӀат шега Дала доссийнарг ву иза. أمر بتبليغه أو لا، أمر بتبليغه أو لا, я дӀакхайкхаде аьлла делахь а, дацахь а. ТӀаккха иза аӀам ву. Цуьнан афрадаш дукха бу, пайхамарш дукха бу, элчанаш кӀеззиг бу. ТӀаккха наби аьлча, цу юкъе дӀакхайкхаде аьлла омра дина делахь а, дацахь а, наби ву иза. И бохург ду тӀаккха: فكل رسول نبي. ХӀора элча а наби ву, ولا عكس، وليس كل نبي رسولا. ТӀаккха Ӏумум ва хусус мутлакъ олу, оцу шина калиматан юкъахь ю нисбат. النسب الأربع, мантикъ Ӏилмангахь Ӏамадо уьш, в частности. النسب الأربع. Оцу кулли дош долчу шина калиматан, шина маьӀнан юкъахь ю шо нисбат ди, иза Ӏумум ва хусус мутлакъ, Ӏумум ва хусус важхӀи, тӀаккха табаюн, тавафукъ. ХӀокхара шина юкъахь тӀаккха отношение мо ю, يتفقان في مادة، في معنى, тӀаккха общий цхьа маьӀнангахь гулло и ши дош, наби, расул, мичу маьӀнангахь гулделла и ши, шаьшшига вахьйу дарехь. Цхьаъ, тӀаккха аӀам дерриг а, цхьаъ шеца къаьстина долчун, расул бохуш дерриг, именно шеца къаьстина дош долчу маьӀнийца хьакъаьстина. И хӀун ду? ТаблигӀ ду. Цо таблигӀ дан дезаш. ТӀаккха хӀолой, كل رسول نبي, хӀора элча пайхамар ву, وليس كل نبي رسول, хӀора пайхамар элча вац. وإنما قال وأما الرسل аьлла, имам Санусичо и хӀунда аьлла аьлча, элчарчий аьлла хӀунда хьакъастийна цо? ولم يقل وأما الأنبياء хӀунда ца аьлла цо? Пайхамарш хӀунда ца аьлла цо дӀаволлушехь? لأن من الصفات التي, иштта цо سيذكرها, цо хьахор долуш долу сифатех долун дела, التبليغ, дӀакхачадар а, дӀакхачадар а уммате, وضده, цуьнан дуьхьал долуш долу маьӀна дӀасакхачадар а, وهما خاصان بالرسل, элчанашца къаьстина долуш долу сифат ду и шиъ. ТӀаккха дӀакхачадар важиб дерг ду, цунна дуьхьал дерг мустахьил дерг ду. وجواب أما, وأما бохучун жаваб, قوله فيجب في حقهم. Церан хьокъехь важиб ду, ثلاث صفات, кхоъ аьлла. Диъ а хьахдо, пхиъ а хьахдо, хӀокхо уьш кхаанна чу доьллина, цхьаволча диъ хьахдо. الأولى, хьалхарниг, الصدق, тӀаккха бакълер бохуш дерг. وهو مطابقة الخبر للواقع. Хабар долчу хьолан там беш хилар ду. Цо ма-бохху хилар ду. Зайд велла, الحقيقي. Действительно, велла-кх иза. هذا الخبر مطابق للواقع. فيجب صدقهم, уьш бакъбар важиб ду, في دعواهم الرسالة, шаьш элчарчий бу аьлла, цара оцу бина болчу кхайкхамехь бакъбан безаш бу уьш. Цхьаъ и дуй, шолгӀаниг: وفي الأحكام التي بلغوها عن الله تعالى للخلق. АллахӀ Делера халкъе цара дӀакхачийна долуш долу ахькамаш дуй, элча ву ша боху цо, цхьаъ. ШолгӀаниг хӀара боху шуьга Дала аьлла, цо хьакхайкхош ахькамаш ду. Оцу шина хӀумангахь уьш бакъбар важиб ду хьуна боху. وأما صدقهم في الكلام العادي. ТӀаккха адамаш юкъахь обычно деш хила долуш долу простой къамел дуй. Цигахь, كأكلت كذا, масала, хӀара йиира ша боху, أو شربت كذا, и мелира ша боху. وفهم زيد, Зайд кхийти, وعلم علي, Ӏалин хии, فهو داخل في الأمانة. Аманат бохуш долу сифат дуй, церан хьокъехь хилар важиб долуш долу. Оцу юкъа доьдуш ду хьуна иза боху. إذ برهانها, цуьнан бурхӀан аманати. БурхӀан дуй цо далур долуш долу, الآتي, цо далур долуш долу, хьадогӀур долуш долу. يدل عليه, цу тӀе нисдеш ду-кх. Аманат, и калам Ӏади деррига, аманат кӀел доьдуш хилар билгой боху цо далур долуш долу, делило гойтур ду вайна иза. بخلاف برهان الصدق. ТӀаккха уьш бакълеран бурхӀан дуй, цуьнан мостагӀа а хилла, الآتي, ша догӀур долу, فإنه, и برهان الصدق дуй, уьш бакълеран бурхӀан далил дуй, يدل على صدقهم, уьш бакъ хилар тӀе нисвеш ду, في الأولين فقط. Хьалхара шиъ дарий? في دعواهم الرسالة, шаьш элчанаш бу аьлла цара кхайкхадар, وفي الأحكام التي بلغوها عن الله تعالى للخلق, халкъе цара дӀакхачийна долуш долчу, дӀакхачош долчу оцу ахькамашкахьа уьш бакъ бу аьлла, тешар дуй, уьш бакъбар буй. Эцуьнца связанный дуй хоьтту имам Санусичун къамел. Сидкъан цо далуш долуш долу далил дуй. Далило мича хӀуманна тӀе нисдеш ду вай? Дера ду? ТӀаккха, строго мича хӀумангахь уьш бакъвар важиб ду? Дера ду? في دعوى الرسالة وفي الأحكام التي بلغوها عن الله تعالى للخلق. Ва амма Ӏади долуш долу къамел, простой долуш долчу къамелехь, Дала хӀара боху шуьга, хӀара де боху шуьга бохуш долу ахькамашца связанный доцуш, просто жизненный разговор эр ду-кх, обычный. Оцу хӀумангахь уьш бакълер, уьш бакъбар бохуш дериг а, тӀаккха аманат бохуш долу сифат дуй, иза церан хьокъехь важиб хилар бохуш долчу хӀуманна юкъадоьдуш ду хьуна боху. И простой къамелехь уьш, тӀаккха бакъ хилар бохуш дериг дац. والصفة الثانية, шолгӀа сифат, الأمانة ду хьуна боху, тӀедогӀуш дериг. الأمانة. وعبر بعضهم, цхьаболчу Ӏелимнаха цуьнах аьлла, بدلها, аманат бохуш долу дешан меттина, بالعصمة. Ӏисмат. Ӏисмат боху хӀун ду аьлча, وكلاهما, аманат аьлча, Ӏисмат аьлча, يرجع لمعنى واحد, цхьана маьӀнинга доьрзуш ду шиъ. وهو, и цхьа маьӀна, حفظ الله ظواهرهم, Дала церан тӀехула а, бӀаьргашца а, маттаца а, лергаца а церан тӀехула, وبواطنهم, церан чухула а церан дог дуй, лардар ду хьуна, من التلبس بمنهي عنه, тӀаккха Дала ма де аьлла, нахьи дина долчу хӀуманах уьш дӀаэбаларх, захир-батӀин Дала церан ларъяр ду хьуна, НахӀи тахьримин хуьлийла иза, Дала хӀума хьарам деш дина дош долу нахӀи хуьлийла иза. Ав карахӀатин, ав нахӀя карахӀатин хуьлийла иза. Ав нахӀя карахӀатин хуьлийла иза. Хьарам долчух далар беш бу уьш, карахӀат долчух далар беш бу уьш. Ав хилафил авла, хилафул авла долчух тарбеш бу уьш. КарахӀатний, хилафул авла, цу шинна юкъа йолуш башхо йовзий шуна? Къаьстина усул фикъхӀ Ӏилмангахьа Ӏамош ю. КарахӀат дерг макъсудун бин-нахӀи хуьлу иза. نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم كذا وكذا. مثلا، نهى عن الالتفات في الصلاة. Ламаза дӀасахьежар, иштта дӀасахьажар, иштта дӀасахьежар. НахӀи дина ду. НахӀи макъсуд ду иза. НахӀи карахӀатин, нахӀи макъсуд ду иза. Именно и вопрос ду, и хьал дага а лаьцна, и ма де аьлла дина дош ду, нахӀи ду иза. ТӀаккха хилафул авла дерг иза нахӀи макъсуд дац иза. Валакин суннатехь деана долу хӀума дуй, шен хьокъехь ял йолуш дийцина дош долу хӀума. Масала, салату духьа хьалоцу вай, духьа ламаз. ТӀаккха и дар деза дийцина ду. И ма диталаш аьлла, и дитинчун и хӀара хир ду аьлла, нахӀи дац деана. Цуьнах хӀун олу? ТӀаккха нахӀи гӀайр макъсуд олу цуьнах. Именно шен цӀарца дина нахӀи дац иза, цундела хилафул авла ду. Авла дерг хӀун ду? Духьа ламаз дар дуй? ТӀаккха авла долчунна дуьхьал дерг хӀун ду? Ца дар ду-кх. Иза хилафул авла ду. И ю шун фаркъ байна аль-карахӀати ва хилаф аль-авла. قبل النبوءة، قبل النبوءة, и хӀокхо, хӀара Тунисера ма вуй, хӀара муаллиф вац. Церан цу алахь, Варши, Къалуни, иштта и къирааташ леладо. Церан къираатехь мадари, наби бохуш дерг ду, и леладина хӀокхо. قبل النبوءة وبعدها. Пайхамаралла Дала доссадале хьалха, доссийначул тӀаьхьа, عمدا أو سهوا, шен лаамехь, вицвелла, цаьргара и хӀума дала йиш йоцуш, АллахӀ Дала ларбеш бу-кх уьш. Пайхамаралла доссадале хьалха, аманат бохуш долу сифат делла АллахӀ Дала царна, Ӏисмат бохуш долу. Ӏисма аль-ваджиба ду шарӀан, Ӏисма аль-джаиза ду. И важный момент ю шуна, хӀара вай юьйцург. Пайхамарший хьокъехь Ӏисмат ваджиб ду. Уьш карахӀат долчух, хилафул авла долчух, даккхийчу, кегийчу, ну, хилаф ю усулийнаш юкъахь, къабла нубуввати, тӀаккха кегийчарех ларбина, ца ларбина бохуш долу хӀума дуй, доккхачух, тӀаккха кегийчарех баъда нубуввати, тӀаккха уьш Дала ларбина, къабла нубуввати хилаф хилла царна тоьлуш дерриг, и ду хӀокхо хьахдеш дерриг. И Ӏисма ваджиба ю иза. ШарӀан. Ваджиба шарӀан, Дала шариӀатехь вайна и ваджиб ю аьлла билгалъяьккхина. ТӀаккха Ӏисмат ю иза аль-ваджиба. Ӏисма аль-джаиза а хуьлу. Масала, пайхамарш боцурш, Дала и сийсаз долчу хӀуманах, хьарам долчу хӀуманах, карахӀат долчу хӀуманах Дала цхьаболу эвлияаш уьш ларбина. Но къа дала йиш яц цаьргара цхьанне кепара ала йиш яц вай. ТӀаккха цунах Ӏисма ваджиба ю вай. Джаиза хила тарлуш ду. لا مانع في العقل, хьекъал хьукманца цхьа невозможно хӀума дац, Дала шен дукха везаш хила волуш волу лай. Иза даккхийчу, кегийчу къиношха ларвина дуьнен чохь и вахавар. ТӀаккха цунах хьифз олу. Дала ларвар, шен Ӏинаятца Дала шен ларвар олу цунах. Но ваджиб маьӀнигахь хила йиш йолуш дац иза. ТӀаккха галдолу вай иза. Ткъа шиӀиташ буй, шиӀаш буй, церан и шиит имам Ал-исна-Ӏашарийя боху цара. Цара 12 имама, церан Ӏисмат пайхамарш санна важиб ду аьлла цара. Имам маъсум лоруш ву цара. Шайн имам маъсум лоруш ву цара. Цхьанний кепара къа дале шош вац боху. Ни в коем случае пайхамарш санна ларбина бу аьлла, и доьхна иӀтикъад ду церан. والصفة الثالثة, кхоалгӀа сифат, تبليغ ما أمروا, шайга омра дина долуш долу хӀума, بتبليغه للخلق, халкъе дӀакхачаде аьлла, и дӀакхачадар, и сифат важиб ду-кх царна. وأما ما أمروا بكتمانه, хьулде аьлла важиб динарг, عن الخلق, халкъах хьулделаш, فيجب عليهم كتمانه, и хьулдар важиб ду. Значит, кхо гойту вайна, Дала хьулде аьлла тӀедиллинарг ду, Дала дӀакхачаде аьлла тӀедиллинарг ду. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда, Абу Бакр Сиддикъа уггар хьалха ийман диллинчарах ву-кх вай, Абу Бакр Сиддикъ, Дела реза хуьлда цунна. ТӀаккха пайхамарца дукха хан яьккхина ву иза. ТӀаккха Абу ХӀурайрата тӀаьхьа бен ийман диллина вац. 5000 сов хьадис далийна цо пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам. Абу Бакр Сиддикъера оццул аьттехьа хьадисаш дац. حافظ الصحابة, тӀаккха хьадис Ӏилмангахь бохуш долу термин хьафиз, и حامل رواية الحديث Абу ХӀурайрат ву аьлла, уггар дукха хьадисаш дийцина волуш ву. Абу Бакр Сиддикъа дуккха кӀезиг дийцина-кх, дуккха кӀезиг дийцина-кх цул. ТӀаккха Маккара Мединат хьавогӀуш, дуккха некъ бина цаьршимма. ТӀаккха ГӀар Савр чохь кхо де-буьйса даьккхина цаьршимма. Вайна хьакхочуш хьакхаьчнарг хӀун ду? ТӀаккха со хьайл хьалха валийтахь, хьайн Делан элча чу. ТӀаккха Абу Бакр Сиддикъ сагатдара пайхамаре дуьхьа, Ӏалайхиссалату вассалам. Царах цхьаъ шайн когашка кӀел хьажийхьара, вайша гур вара-кх царна, цо алара: «Юха, لا تحزن إن الله معنا». Юха хьалха вуьйлуш, тӀаьхьа тӀебогӀуш мостагӀий бу, хьалха йина кӀелой, дехьа-сехьа вуьйлуш. Оцу ши-кхо хӀума ду-кх оцу йоккхачу сафарехь вайга хьакхачош дерг дуй ду. ТӀаккха кхетам болчу Ӏеламнаха хӀун боху? Ма кхин ма ца дуьйцуш Ӏийна дезаш боху. Ма дукха хӀумаш дийцина хир ду, ма дукха къайленаш йийцина хир ду Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр Сиддикъан къаьсттина. Я цуьнан йийца йиш йоцуш еш ма дукха хир ю цуьнан уьш. Дала стагала ваьккхинчул тӀаьхьа бен ма ца дина хӀижрат. Иштта бу Ӏеламнехан, дикачу нехан, Дала дика динчу нехан кхетам, шайн мара Ӏеламнаха ду хӀара вай деш хила дош долу къамел дуй. ТӀехьачарна дӀахьуш вуй со? А? Дера дуй. ТӀаккха сиддикъ дарж ма дуй иза. من النبيين والصديقين. Эвлияийн уггар лакхара дарж ду иза. من النبيين والصديقين والشهداء. Шухадааш третий дарж бен бац. والصالحين. Уьш салихьунаш, дика нах. Уьш цул тӀаьхьа бен бохуш ма бац. ТӀаккха шухадааш, Дала дина хила долуш долу дика, من باب أولى ду аьлла, сиддикъунаш. Даржехь лакхара ма буй уьш, даржехь лакхара бу сиддикъунаш. Сиддикъ даржехь волуш волу эвлияъ ву Абу Бакр Сиддикъ, цундела цу тӀера хьадогӀуш ду лакхарчу даржехь болуш болчу эвлияашеха сиддикъунаш алар дуй, من النبيين والصديقين ма аьлли, сиддикъ ма ца аьлли цигахь, валел аша, Дала. ЖамӀ уллехь ма аьлла иза. Значит, дуккха бу сиддикъунаш, буй? Пайхамарш уллехь. من النبيين والصديقين. Ахь Къуръан тадаббур, ахь цуьнан ойла а еш, хьо сих ца луш, хууш болчаьрга ладугӀуш дӀавахчахьана, мелла цхьа кӀеззиг Делан каламах кхетар ду-кх вай. Эвлияашна уьш дийна хилар хьукам дуй, من باب أولى, соц аьлла. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون бохуш дерг дуй, истидлал йина Ӏелам наха хуучара, оцу шухӀадаашна соцуш хила долуш долу хьаят дуй, иза сиддикъ даржехь болуш болчу, сиддикъий олучу даржехь болчу эвлаяашна тӀех там болуш догӀуна и дахар царна сацар дуй, иза аьлла. ويجوز لهم الكتمان, хьулда а мегаш ду царна, والإفشاء, даржада а мегаш ду царна, فيما خيروا فيه, шайна харжамбе болчуьнга, хьанлахь даржаде, хьанлахь хьулде. Аьлларг дуй, цу хьокъехь шайлахь даржор ду пайхамар, шайлахь даржор дац цара. وإنما لم يذكر المصنف, хьах ца дина хьуна именно, وجوب كتمان ما أمروا بكتمانه. И имам Сануси цо шен къамелехь, шен Ӏакъидат чохь, тӀаккха хьулде аьлла, омра дина долуш долу хӀума, и хьулдар важиб ду церан хьокъехь аьлла хьах ца дина цо, لأنه داخل في الأمانة, аманат бохуш долчуьнга кӀел доьдуш ма ду иза. Цундела ца хьахдина боху. ТӀаккха цхьаболчара الفطانة бохуш дерг хьахдо, фатана, церан хьокъехь важиб хилар, иза сов тӀех чӀогӀа иракхетам болуш хилар, дин дуьхьал ваьлларг, цуьнца тӀаккха говза къамел дан, Дела цхьаъ хилар, ша бакъ хилар, шега доссийна долуш долу шариӀат меттера хилар, тӀаккха цунна далил дало, бурхӀан дало, и кӀелвита, говзалла сов тӀех йолуша, синкхетаман чӀогӀа ира волуша, ира хьекъал долуш уьш хилар, не только кхетам, не только фахм, кхетам болуш бу уьш, понятие йолуш бу уьш, ахӀа, ира хьекъал долуш, ира кхетам болуш, проницательность хӀуманна чӀогӀа йолуш дуй, иштта и хилар важиб ду церан хьокъехь аьлла. واعلم أن الصدق والأمانة, тӀаккха бакълер, аманат бохуш деррига уьш Дала, тӀаккха уьш ларбар, даккхийчу, кегийчу, тӀаккха массо а оцу къинойх, сийсаз мел долчу хӀуманах, واجبان للرسل والأنبياء, элчанаший, пайхамарий хьокъехь важиб ду хьуна. وأما التبليغ, дӀакхачадар уммате шариӀат, فخاص بالرسل, къаьсттина элчанийн хьокъехь ду хьуна иза таблигӀ. ТаблигӀ важиб ду. لأن النبي فقط غير مأمور بالتبليغ. Пайхамаро шега омра ца динарг дӀакхачаде аьлла. نعم, бакъду боху цо хӀинца, истидрак дукха деш ша дийцинчун маьӀна тӀекхиош. يجب عليه, оцу пайхамарна тӀехь важиб ду, أن يخبر بأنه نبي, ша пайхамар ву аьлла дийцар, ليحترم ويعظم, шен лерам байта, ша вазвайта, Делера и волун дела, тӀаккха Делаца доьзна и хӀума а долун дела, иштта ша пайхамар ву аьлла дӀаалар тӀехь важиб ду боху цунна. تنبيه: لم يذكر المؤلف, хӀара чӀогӀа хаза къамел ду. Ма хаза къамел ду хӀара. لم يذكر المؤلف, муаллифо хьах ца дина, عدد الرسل. Элчанаший хӀоккхул барамехь хилла, хӀоккхул дагардалар ду церан олий хьабала боккху. Муаллифо, Санусичо, посланникаш хӀоккхул бу, хӀоккхул количество ю церан аьлла билгал ца дина, ца хьахийна. ХӀунда? إذ الحق, оцу вопросехь бакъдерг, нийса дерг, أنه لا يعلم, ца хууш хилар ду, عددهم, уьш мел бу, церан количество элчанаший. وعدد الأنبياء, пайхамарший, тӀаккха церан Ӏадад а, церан терахь а, إلا الله تعالى, АллахӀ Дела воцчунна уьш мел бу ца хаьа. لقوله جل وعز, сийлахь волуш волчу АллахӀ Делан дашна дуьхьа. Далил хӀун ду вай? بسم الله الرحمن الرحيم. منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصص عليك. Царах хьуна бийцинарш бу, ца бийцинарш бу боху. Хьуна бийцинарш бу, ца бийцинарш бу боху. ولأن تعيين, тӀаккха шолгӀа далил ду вай. ХӀара Ӏакълий далил ду, Ӏакълий далил ду, хӀара чӀогӀа хаза далил ду. ولأن تعيين عددهم, церан Ӏадад билгалдар, ربما أدى, цо озо кхачо там бу, хӀоккхул ду церан Ӏадад, хӀоккхул бу посланникаш, 313 ву, цхьа а шеко йоцуш аьлла, ахь чӀагӀдина дӀааьлча. Мича хӀумане кхачо цо? Дера кхачо, тӀаккха, إلى إثبات الرسالة أو النبوة, тӀаккха элча ву я пайхамар ву аьлла, لمن ليس كذلك في الواقع, на самом деле воцуш верг вуй, Ахь элча ву ала а тарло, пайхамар ву ала а тарло. أو نفيها, я и пайхамаралла, элчаналла дӀадаккха а тарло, عمن هو كذلك في الواقع. На самом деле верг вуй? ТӀаккха на самом деле волчунах дац аьлла дӀадаккха. Примерно уьш, допустим, 400 хуьлуьйту вай, или 317 хуьлуьйту вай, ахь 313 вайли. Виъ вуй? ТӀаккха цуьнгара элчаналла дӀадаьккхи-кх. Примерно уьш 300 бен вац, ахь 313 вайли. 13 вуй? Цунна элчаналла сацийкх ахь. Мел говза ду иза. Мел чӀогӀа ларвалар ду иза. فقد روي بصيغة التضعيف. Даликъ, فقد روي. فقد روي. Дийцина дуьйцучара цхьаболчара. أن الرسل, элчанаш хилар, 313. 313. وروي 14, 314 аьлла а дийцина. وروي 15, 315 элча аьлла а дийцина. وروي, дийцина, أن الأنبياء, пайхамарш хилар, 100 024 000, 124 000 аьлла а дийцина. والرسل منهم, элчанаш царах болуш, оцу 124 000 юкъахь. وروي غير ذلك, и доцург кхин дийцина. ولأجل ما ذكرنا, вай хьахийна дош долчу хӀуманна дуьхьа, يكفي المكلف, мукаллафин кхачаме ду-кх, 15-ра ваьллачунна кхачаме ду-кх, хьекъалехь а волуш. ТӀаккха, أن يؤمن بالرسل والأنبياء إجمالا. В общем, Дала бахкийтина мел белахь, элчанаш бу, пайхамарш бу, уьш Дала бахкийтиний хаьа, вай цунах теша а теша, بأن يصدق أن لله رسلا وأنبياء. ما هو الإيمان الإجمالي؟ باء التصوير ду кхузахь. Сурт хӀоттадо кхо вайна. إجمالا, в общем, оцу элчанашка, пайхамаршка ийман диллича вай кӀелхьара долуш долу ийман хӀун ду? Дер ду, بأن يصدق أن لله رسلا وأنبياء. Делан элчанаш бу, Делан пайхамарш бу. Уьш мел белахь, вай тешаш ду-кх уьш хилар, вай уьш бакъбеш ду. إلا من ذكر منهم, царах хьахийнарг воцург, في القرآن, Къуръан чохь шайн цӀар царний детально, تفصيلا. وهم 25, уьш 25 ву. فيجب الإيمان بهم تفصيلا, хӀоранга шега-шега, шен-шен цӀарца ийман дилла деза. وما هو الإيمان التفصيلي؟ Детально хӀоранга шега-шега дуьллуш долу ийман хӀун ду? Цо сурт хӀоттадо вайна шарихьо. بأن يصدق المكلف, мукаллафо бакъдарца, хуьлу хьуна и тафсили долуш долу ийман, بكل واحد منهم, хӀора оцу 25-нах, хӀоранца шега-шега ийман дуьллу цо, بحيث لو عرض عليه, масала, Муса аьлла хьахвина хьуна хьалха цуьнан цӀе ваӀ йиллича. لم ينكر نبوءته أو نبوته, цуьнан пайхамараллина инкарло йийр яцара цо, ولا رسالته, цуьнан элчаналлина инкарло йийр яцара цо, وإن لم يحفظ أسماءهم. Церан цӀераш цунна ца хаахь. ХӀинца хӀоранний цӀераш дагахь хууш, аьлча мелла хало ма ю иза. ЧӀогӀа хало яцахь, хало ю-кх иза. ТӀаккха оццул чӀогӀа паргӀато хьаелла-кх кхара вайн, Дела реза хуьлда кхара. Мел атта ду. ТӀаккха Къуръан чу хьахийна болуш болу ма Нухь хьавалий хьуна. Дела со тешаш ма ву. Нухь-пайхамар Дала Къуръан чу хьахийна а ву, Делан элча а ву, Делан пайхамар ву. سمعا وطاعة аьлла дуй, и бакъвар, и къобалвар. Всё, чекхдели вопрос, иман тафсили. وقد نظمت أسماءهم, шарихьо боху, оцу пайхамарший и 25 вуй, церан хьокъехь назм йина ша байташкахь. في هذه الأبيات, хӀокху байташкахь тӀейогӀуш йолу, فقلت, ша элира, وبالله استعنت, Делаца гӀо лехи ша и байташ язъеш. وعليه توكلت, цунна тӀе болх билли ша. غفر الله لي, Дала гечдойла шена, ما قدمت وما أخرت, беркат лохуш ву гой. ТӀаккха ша и пайхамарийн цӀераш хьахайна, уьш вовшах а тохарна, Дала шена гечдойла, яхана замангахь ша хьалха дина, тӀаьхьа тӀедина хила долуш долу къиношна. 25 من الرسل بهم قد وجب الإيمان تفصيلا عهم. 25 ву боху, 25 ву боху элчанех. بهم قد وجب الإيمان. Иман цаьрга диллар важиб деш тафсилан хиллачу хьолехь. عهم. Кхеталахь, и довзалахь, уьш хаалахь боху кхо. وفي الكتاب ذكروا, Къуръан чу хьахийна хьуна, بدون ريب, шеко йоцуш. هم, уьш, آدم, إدريس, نوح وشعيب, ذو الكفل, إلياس, اليسع أيوب إسحاق، إسحاق صالح كذا يعقوب، هارون لوط زكريا موسى، يوسف إبراهيم ثم عيسى، يونس إسماعيل ثم هود، يحيى سليمان كذا داود، محمد خاتمهم وقل يجب. Мухьаммад хатимухум ву-кх церан мухӀар тухуш Дала вайтина волу. وقل, ахь алахь, يجب الإيمان, ийман диллар важиб ду алахь, إجمالا, юкъара общий массаьрга, بغيرهم, хӀара 25 воцчуьнга, تصب, нийса хир ву тӀаккха. تصب боху, нийса хир ву тӀаккха, нийса новкъахь хир ву тӀаккха боху. وقد جمعت منهم آية, оцу 25 наха, وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم. Иццехь кхидӀа догӀуш долу дуй, уьш пайхамарш хьабуьйцу цул тӀаьхьа. ТӀаккха بسورة الأنعام, тӀаккха 18 عليهم السلام, сурат Анъам чохь, царах зарас хьахийнарг 18, 18, 18 пайхамар ву боху. 18 пайхамар ву, тӀаккха кхечанхьа юкъера хьалахьийна, ворхӀ тӀаьхьа хьахийча ву, кхо тӀаккха, والحمد لله رب العالمين.